Timothy bung 3 chang 1 apat chang 7 chan. Athupi, houbung lamkai ho thepna phabep. Chang 1. Koi hile houbung lamkai a phat nom chu natoh pa lunglut ahi. Ijeh ichan pa ahi. Chang 2. Hijeh chun houbung lamkai chu lona nei, numei khat jia nei, kipeng thei, lungning tah, kitom tah, chinlon thei, mihil thei. Chang 3. Ju heh lou, mi neo mang lou, mi nunnem hiding, doubol lou, sum ngailu lou. Chang 4. Ama insung khat a cha lou thei, jana neitah a chate thua lungset thei mi hiding ahi. Chang 5. Ama insunga chunga vaipo jeh hilou chu Pathen houbung ho chu iti a khatsui a akaitoh thei ding ham. Chang 6. Atahsan tah hilou ding ahi. Asoh le kinsa lou ponte. Hiche themgolsahna kigen ding. Chang 7. Chalou jong chu, kholama mite seiphat jong hiding thu ahi. Chuti le seiset in um inte, tia bohthang a o phat te. First Timothy bung 3 chang 1 apat chang 7 chan.